Taya kumene kuchitikire msonkhano olemba nkhani ochititsa wake ndi concerned citizens of Malawi amene ali nchoyankhula ku mtundu wa Malawi. Ndiye ndikulandireni konse kumene muli makamaka amene mukutionera pakanema komanso inatola nkhani amzanga amene tafika mu chipinda chino. Tisanayambe zonse tipempha kuti titsekule mwambo wathu ndi pemphero. Ndiyitana Mr. Robert Loka kuchokera ku Midge kuti atipatse pemphero tsekulira mwambo wathu. Tipemphere tikuthokozana Mbuye kamba ndi Mulungu wa chifundo komanso amene mmatikonda tonse. Tili malo ano pomwe bungwe limeneli likufuna kuyankhula ku mtundu wa Malawi. Tipemphani kuti mutsogolere china chilichonse mukakhale kuchitika malo ano. Mu dzina la Yesu Khristu tipemphera, amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Ndiye msanga tifuna kuti tidziwane amene tili kumano uno. Mwina ndipempha kuti this time tikhale ma self introductions olemba nkhani ndipo pambuyo pake tidzapempha chair concerned the citizens of Malawi kuti atichitirenso introduce the panel that is there this morning. Ine ndi Rhodes Msonkho amene ndikuyendetsa mwambowu koma ndimagwira ntchito Capital FM. Ndiye tiyambire pamenepo, mwina tiyambire uku kuli microphone so use that one. Ndi gift kene tunankana Malawi online. Ndine Robert Loka kuchokera ku Midge FM. Ine ndi Noel Mchenga kuchokera ku Blantyre National Radio. Ine ndi Mame Mpiri kuchokera ku Africa Brief Women Publication komanso nimapanga contribute ma Malawi Voice. Emmanuel Chibwana is the best. Maxwell Frank Mibati Revision. Zikomo kwambiri chairperson ndikupempha kuti wanda olemba nkhani amene tili nawo ngati pali ena titakhala akutipeza mkati mwa ndimemba nthawi ndipereke kwa inu bambo Edward Kambanje amene muli pa mpando wa concerned citizens of Malawi. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Rhodes. Welcome our fellow colleagues from the media houses, different media houses which are present here, and my fellow colleagues. Ndifuna ndikulandireni nonse nthawi ino yakummawa. Ndilandire inu olemba nkhani amene mwabwera pano, ena mukufika kumene takulandiranisoni. Lero lino pali zinthu ziwiri zitatu zimene tikufuna tilumikizane komanso tiwauze Amalawi kulikonse kumene ali. Pokhala gulu limeneno timayankhulira mulomo wa Amalawi wochuluka kumidzi. Lero tabwera kuti tiyankhepo ziwiri zitatu komanso tifunse mafunso awiri atatu kuzimene zikuchitika mdziko lathu. Chotero mundilole nthawi ino kuti ndikuonetsereni anzathuso amene lero tili nawo. Mukudziwa bwino gulu ili ndilalikulu concerned citizens of Malawi. Nthawi zambiri timakhalanso ndi anthu ena amene timakhala nawo limodzi kuti tithandizane kuzukuta nkhani zimene zikuzungulira mdziko mwathu muno. Ndiye koyambirirapo amenewo ndi comrade Lighton Mangochi. Ameneyo ndithu ndi nzika imene makonda dziko lake ambiri mukwadziwa. Ameneyo ndi bambo Lighton Mangochi. Pafupi na nepa amene ndi comrade Same Alon amene waso ndi mkulu wa Action Hope Malawi mukwadziwa bwino. Mbali yauko pafupi nane apa pali comrade Prince Mataka amene ali national coordinator wa gulu lathu la concerned citizens of Malawi. Next to him is our veteran activist Bambo Unandi Banda amene chatikomera kuti tikhale nawo lero lino. Kumapetoko tiliso ndi mai Mrs. Alice Kaombe amene akuchokera ku Epic Youth Organization. So here concerned citizens of Malawi together with fellow colleagues
tabwera pano kuti noti yankhule ziwiri zitatu zimene zili zofunikira kwambiri mdziko mwathu muno. Koma mundilole koyambirira timalandira nkhawa kuchokera kwa Malawi amene akuphinjika ndi zina maderamo zimene zikufunika adindo achitepo kanthu. Ndiye mundilole munthawi ino ndimufunse Alice angowerenga madando amene tinalandira ku Concerned Citizens of Malawi amene Amalawi ochuluka atipempha kuti no tichitepo kanthu tisanawerenge statement yathu pamutu umene tabwerera pano. Alice. Don't mind my chichewa. Akuti Comrade Kambanje ine ndi Samson Tamara makhala kwa chukuzira akuti Comrade Kambanje ine ndi Samson Tamara ndi makhala kwa chuzira dera la mfumu Tsabango boma la Lilongwe. Kuno kuli vuto lathu ndi mlatho wopita kwa Chimpeni Benito ndi kwa Kanyandule. Wakhala zaka ziwiri uli woduka popanda wina aliyese kulabada kuti atikonzere. Anthu ambiri avulala kamba koti malo saoneka kuti pali chidzenje, anzathu anjenga za moto akungoshokeramu kuvulala. Tikupempha mutithandize mwauze azamisewu komanso ma MP athu atithandize. Pakali pano magalimoto onse akumazungulira ku Gologota kukadutsa ku Thanki ku 23 kupita ku Chiuzira. Nde paliso dandaulo lina akuti Comrade Kambanje ndi gulu lonse la Power People ine ndi Domingo kuno ku Chikwawa kuno odwala pa chipatala chachikulu cha Chikwawa akukakamizidwa kulipira ndalama zoposa 100,000 kuchoka kwa madotolo komanso ogwira ntchito za umoyo kuti alandire thandizo la nsanga. Ine ndimachokera mmudzi wa Nkumaniza mfumu yaikulu Ngabu ku Chikwawa komanso panopo ndikudwala ndili mchipatala akuti ndipereke ndalama yokwana 120,000 kuti ndipange operation. Loweluka anati ndipereke 50,000 dzulo akuti ndipereke 120,000 komanso mankhwala akuti ndikagule ku pharmacy. Mutithandize kufikitsa uthenga kwa a president athu Peter Mutharika. Nde paliso dandaulo lina ndine Lilian mai yake a Joshua ndimakhala ku Nancholi ku Blantyre. Tazafikani ku chipatala cha Queens ku Leba anthu akuchitira pansi penipeni opanda nesi osawamaka owasamala kutaya magazi ana azimayi akumwalira zomvesa chisoni chipatala cha chikulu omenyera ufulu inu tamayendani mzipatalamu zikomo. Thank you very much, Alice. Izozo ndi nkhawa zimene timalandira kubungwe la Concerned Citizens angowerenga zochepa chabe nde mukhoza kuona kunena kuti tili ndi ntchito yayikulu ngati omenyera maufulu kuti noti zimva nkhawa zimenezi kwa anzathu amene akulephera kuoloka m'mabridge ngakhale misewu yawo sikukonzedwa bwino. Pali winanso amene tamuyiwala amene analemba I think pamenepo kuchokera ku Chikwawa amene wanda Blight Rona amene akufotokozanso kwambiri za msewu wa Chapananga kuti ndiwonongeka kwambiri anthu akulephera kukafika ku chipatala. Msewu umene wakhala zaka zisanu zapitazo uli mu state yosadutsika iyayi chotero anthu akulephera nditu kuti alandire thandizo la za umoyo ku Chikwawa kumeneko uku ndi ku Chikwawa West akutiwa anayankhulaponso ndi phungu wa dera limeneli komano zikuonetsa ngati kuti chithandizo chenicheni sakulandira. Ifeyo ngati magulu amene timayankhulira anthu amenewa tiitenga nkhani imeneyi andi tikutsimikizire dziko lonse kunena kuti madera onse amene atchulidwa ku chipatala cha Queens kwa Chiuzira mudzi mwa Chimpeni komanso ku Chikwawa West kumene anthu akuvutika almost 5 years tsopano komanso mzimayi uyu akuchokera ku Nancholi zonsezo ife zatipeza ndipo tichitapo kanthu ngati bungwe. Tsopano tilowe ku chigawo chimene tabwerera pano pali press statement apa imene no
atiwerengere ndi comrade Prince Mataka akawerenga ndidzayankhulako pang'ono mchichewa kenako ndidzawapatsira anzanga kuno kuti ayikepo ndemanga zawo. Thank you very much. Thank you, comrade. Concerned citizens of Malawi, People Power Movement, press statement. Blantyre, Malawi, 15 July 2026. Promoting responsible public discourse and protecting public confidence in charitable institutions. Concerned citizens of Malawi, People Power Movement, has noted with concern the increasing tendency by some individuals and groups to cast doubt on the integrity and legitimacy of charitable institutions operating in Malawi. At a time when the country continues to grapple with economic hardships and growing social needs, charitable organizations remain an important partner in complementing government efforts to support vulnerable communities, empower women and young people, and promote environmental sustainability. These institutions rely heavily on the goodwill of donors and development partners who commit their resources to improving the lives of ordinary Malawians. We have particularly taken note of the debate surrounding the Beautify Malawi Trust, BEAM, an organization headed by Her Excellency Professor Gertrude Mutharika, the First Lady of the Republic of Malawi. While its association with the Office of the First Lady naturally attracts public attention, it is important to recognize that BEAM is a charitable institution established to support vulnerable communities and promote environmental sustainability and not a political organization. Over the years, BEAM has undertaken various humanitarian initiatives and has also championed environmental conservation and sanitation programs aimed at keeping Malawi cities and communities clean. The organization has completed government efforts in improving the welfare of women, children, and other disadvantaged groups. While accountability and transparency remain essential principles in any democratic society, we reject the growing assumption that every individual, company, or development partner that supports charitable initiative does so with expectation of receiving political favor or preferential treatment from the government. Many donors and well-wishers contribute purely out of desire to uplift communities and improve the lives of ordinary citizens. We are concerned that reckless accusation, misinformation, and politically motivated narratives directed at charitable institutions risk creating an atmosphere of suspicion that may discourage local and international partners from supporting humanitarian programs. Unsubstantiated claims unsubstantiated claims do not only damage the reputation of individual organization, but also raise unnecessary doubts about our country's commitment to integrity and responsible stewardship. As a nation, we must be careful not to create an environment in which every act of charity is viewed through a political lens. Constructive criticism strengthens institutions, but blanket accusation and speculations weaken them and ultimately hurt the vulnerable Malawians who depend on these programs. Concerned citizens of Malawi, People Power Movement, therefore call upon civil society organizations, the media, community leaders, and the general public to ensure that the public discourse is guided by facts, fairness, and a shared commitment to national development. We further
encourage charitable institutions to continue embracing transparency and accountability while remaining steadfast in their mission to serve the people of Malawi. Malawi cannot afford to undermine organizations that contribute to community development and environmental sustainability. The future of our country depends not only on our ability to question institutions, but also on our willingness to support initiatives that uplift communities and inspire hope. This letter has been signed by Comrade Edward Kambanje, Comrade Lighton Mangoch, Comrade Prince Mataka, Mr. Unandi Banda, Comrade Same Alon, and Alice Kaumba. Thank you. Ziko kwambiri chifukwa chowerenga bwino uthenga umene mchingerezi umene tabwera nawo lero lino. Pozindikira kunena kuti dziko la Malawi ambiri amamva kulumikizana kwabwino mu chiyankhulo chachichewa, ndingofotokoza apo ndi apo kuti ndiwapatsenso ndiwapatsa anzanga wampata okuti nawonso adutsemo nkhani yayikulu imene tabwerera pano ndionena kuti posachedwa apa ku dzikoku kwabuka zolankhula poti sitiletsedwa zoyankhula ndi anthu ambiri akuyankhula, koma ife tinaona kuti mayankhulidwe amene ena akumabwera makamaka opyepsa kunyoza mabungwe ameneno akhalapo kwa kanthawi mdziko muno, komanso tikuwadziwa kuti amagwira ntchito zabwino m'midzi mwathumu zothandiza Amalawi amene aphinjika ndi njala, matenda, komanso amene akufuna chithandizo chapadera cha umoyo, komanso kusamalira chilengedwe chathu. Bungwe mwalimodzi mwa ilo limene talitchulamo umu ndi bungwe limene akutsogolera mayi wa fuko lino Madamu Gertrude Mutharika, amene ntchito zawo taziona kuti zikuthandiza kwambiri. Komano pali kayankhulidwe kena kuchokera kwa azinzathu kameneno ife tabwerera pano kunena kuti kakuyenera kuti tidzudzulepo poyang'anira kunena kuti si onse ameneno amathandiza mabungwe ngati awa BIMU, kaya kunali Monica Chakwera chani ndiye na oterowo, kuti cholinga chawo chimafuna kuti apeze kena kake kuchokera kuboma. Ife tikufuna kuchotsa ganizo limenelo, chifukwa ganizo limeneli tikalitenga kwambiri likhonza kusokoneza kayendetsedwe ka mabungwe amene si aboma, amene amalandira chithandizo kuchokera kwa kufuna kwabwino ndi anthu ena amene amapereka zithandizo zawo pofuna kuti anthu akapindule, chifukwa chonena kuti adziopa kuchita choncho, kunena kuti anthu ena awaona ngati pothandiza ndiye kuti kalipo kamene akufuna. So ife tinaona kuti ndi bwino kuti titsutse zimenezi, kunena kuti Amalawi musamvere pala anthu ena amene akuthandiza ndithu kufuna kuti anthu athandizike. Posachedwa pamaona bungwe la BIMU linakapereka chithandizo kwa anzathu amene avutika ku dziko lija la South Africa kulandira ndithu katundu wankhaninkhani. Tikuonanso mabungwe ena mdziko muno amene akuthandiza anthu ovutika m'midzimu. Anthu amene aja sinde kuti mabungwe akufuna kwabwino asawathandize, chifukwa chonena kuti akawathandiza adzinena kuti akufuna kupeza phindu kapena dipo. Ayi, izo tikufuna tichotse. Pali mzanga uja Sylvester Namiwa amakonda kuyankhula zimenezo, ndatchula dzina kuti nayenso amatchula anthu mayina, koma ndaona kuti khalidwe limene likamba kupitirira mokuti ndimafuna ndinene kuti we have to be disciplined as CSO leaders, and we need to practice civilized advocacy. We need to bring issues based on facts. We should not promote misinformation and disinformation. We are the leaders, CSO leaders. So Sylvester Namiwa asatengere mwa iponena kutino anthu dziko sili naziwe zona zake pa masewero amene yada achita kuti mpaka na anthu ena ampande, kuti chimenecho chikhale chinthu china chonena kutino awatenge ngati kuti Amalawiwo ndi opusa. Anamiwa adapandidwa chifukwa cha pfuma chabe. Bungwe limene adapandidwa nalo chamwina anthu sindziwa. Bungwe limene tinayambitsa ndi I'm the pioneer of that organization, Citizens for Credible Elections. Before I arrived to do demonstrations, he was there already dancing.
and people were thinking he's intruder. So today popeza kuti nthawi imene dziko limalemekeza anthu amene sali straightforward. Dziko lili choncho limalemekeza anthu chifukwa choti dziko silinadziwe zoona zake. That organization, I am the founder, Citizens for Credible Elections, and we know how to arrange demonstrations. Koma chifukwa cha phuma nkupupuluma na miwa adafika pa ground bona amavina anyamata ena nankoka nkuyesa ngati ngosokoneza. Dziko lidampasa ulemu akuti iye ndi mmalitiri. No. So lero iye asakale so mmodzi omabwera ndikumadzudzula kuti iye tufuna tuone transparency, tufuna accountability. No, you have to start yourself. Your organization is unaitanepo anthu ngati amene ndakhala nawo ine kutsogolo kuno. These people are very reputable people, distinguished. Anthu amene timawalemekeza. Timadziwa kuti tibweretsa anthu oti akayankhule press conference. Iye amatenga azimayi munsewu sayankhulaso yake. Azimayi osayankhula iye amangokhala kweka nkumango yankhula azimayi ajajete mpaka kumapita. We don't want that. Ndiye kuti ndi chipani tsopano azimayi ajafunika adzimuombera mmanja. Kuti that is a political party. So if you want to talk my issues are national, siti kunena kuti kupanga seek accountability ma organizations nkola kuita dziko solid investable bwino siti kunena kuti kupanga question kuti kodi ndrama muzitenga kuti nkola kuika koma tidziyamba ndife even if I consent citizens muzitifunsa kuti kodi inu ndrama zimembangira zimene muzitenga kuti koma tisachite izi mwadala kungofuna kuipitsa maina anthu sizololedwa iye azimayi amatenga aja sayankhulapo munaona press conference ya azimayi akuyankhulapo olokwafuzafuza azimayi amayanga amangotenga azimayi awiri kukhala nakuzogolo iye ndikumangoyankhula kachina chilichonse umangoyankhula ine press conference zinapange nkuyankhula nkumaliza ndekandeka sizinachitikepo. I once worked with him, I know him very much. Koma zimene akupanga, let's practice civilized advocacy. We should not practice activism of hate. Kapena zansanje jealous kunena zokuti potawa achita bwino nama kutuma anyamata ena kuti kasokoneze. No, anzanga muli kuno chonde tigwire ntchitoyi mosatumidwa ndi munthu. Tikatero tichita bwino. Koma zinazi anthu andara kumatha kumagwiritsa ntchito ma activists kuti adzitukwa na anthu ena amene ali ndi ma institutions oti very reputable. Iye uja ali nkhani zambirimbiri Sylvester Namiya zokuti amanena lero ma press conference amanena ina mmawa ina madzulo. Ma press conference awiri, it's better to open a radio station and you start talking. You cannot do press conference lero nkhani ya mizimbe mawa nkhani ya sewu nkuta and you are not even able, he is not even able to follow issues. Kuti mumfunse tidzulo matikani safotokozera. While we are here kunena kuti ino amene mmathandiza chonde musagwire thandizo lanu chifukwa chonena kuti wina anena zoti mukathandiza ndeti mufuna udindo. Not everybody amene akuthandiza akufuna udindo. So ndimafuna ndifotokoze pamenepo, ndimafuna kuti nditsindike nditu ndamutchula zina chifukwa chonena kuti bungwe anamenyala lija dziko la Malawi likuyenera kudziwa that organization Citizens for Credible Elections, it's me I started. When you're organizing demonstrations pali ma principles ndondomeko zimene mmatsata kodi mmaona achitetezo athu afika pabwalopo usana kambe ovina iye adathamango kambe ovina anyamata nkwesa ngati asokoneza nkunkoka dziko nkuona ngati iye ndi mmalitiri. That is not true. So you should not take that advantage kuyamba panga dent maina anthu. This thing must stop. Zithe ndithu ndayankhula kwambiri koma kakhalidwe yake sikabwino. Osagwira ntchito chifukwa choti ena akakutigwiritsa ntchito kuti tiziyankhula zolubwa nkumango auza anthu izi mawa izi nkuja izo kulepheranso kulondoloza kuti kodi nkhani zake nsanamiwa zimatha bwanji. No. So pepani kuti ndayankhula kwambiri ndatha mawu koma tikufuna ndithu ndimafuna ndithu kuyindikepo ndimanga pa nkhani imene ndiwapatsira anzanga ndiyambe ndisame chifukwa choti iyeyu afotokoza bwinobwino kuti kodi bungwe loyambirira ndi bimuli kuyamba kuthandiza anthu ndikapena kunaliso mabungwe ena mbuyo msame just go through and amvezeni zeni. All right. Thank you so much. Good morning, ladies and gentlemen, our media team. As my colleague has already stated, I will take you
through the history of First Ladies charitable organizations. I will not comment much. My colleague has already commented on the press statement that we have come up with. This time around, I would like just to remind you that the first charitable organization led by First Ladies in Malawi, the first institution was Shaniru Zimbiri. May her soul rest in peace. It started in 1994 to 2004. Her organization or her foundation was called Freedom Foundation. Main areas of focus was HIV and AIDS awareness, support vulnerable children, women's empowerment, community welfare. Sonyiza kuti bungwe loyambirira la First Lady. President akakhala kuti ali pampando wapasidwa. Office ya First Lady imapasidwa mphamvu komanso mpata onena kuti akhazikise bungwe lomathandizira boma. Kuti chimene chimachitika ndi chani? Boma limakhala ni masomphenya ake. Ngati Malawi ngati dziko lonse tini masomphenya athu tumati 2063, Malawi 2063. Komanso mkatikati momwemo muli zina zimene zifuna kukwanirisa masomphenya osiyana-siyana. Ndiyeno ma First Lady amene amapasidwa mpata kuti aunikire masomphenya aziko makamaka pa nkhani ya chitukuko. Popanga align masomphenya aziko komanso timati SDGs, Sustainable Development Goals, ndikupanga no chiganizo chawo kuti akhazikise magulu. So mutakuona unena kuti 1994 to 2004 mai Shaniru Zimbiri omwe ali First Lady pamene Dr. Bakiri Munuza anali president anakhazikisa foundation imene ya Freedom Foundation. Kachiwiri 2004 to 2007 tinali ndi Efero Mutalika amene anakhazikisa foundation yawo yochedwa Efero Mutalika Foundation imene mangana kwambiri za maternal and child health, HIV awareness education komanso zinthu zosiyana-siyana makamaka zothandiza anthu ovutika. May her soul rest in peace, Madam Efero Mutalika. Kachiwiri tinali sondi from 2010 to 2012 tinali ndi Her Excellency Karista Mutalika omwe nali anakhazikisa foundation yawo yomwe imati Karista Mutalika Safe Motherhood Foundation imene inakhala 2010 paka 2012. This foundation was focusing much on safe motherhood, maternal health, reduction of maternal and maternal mortality, reproductive health and others. This foundation did a lot to Malawians and wambira anathandizika zipatala zinasegulidwa. So tingathe kuona kunena kuti each and every president amene akubwera maya kunyumba kwawo amakhazikisa foundation kapena charitable organization. From 2012 tinali ndi Joyce Banda, former First Lady amenenso anakhazikisa maziko azachitukuko zosiyana-siyana makamaka kuzera muja ndondomeko ya Joyce Banda Foundation amene amapanga nkhani zokhuza girls education, women empowerment ndi zinthu zosiyana-siyana kuchokera 2012 paka 2014. Kuchoka pamenepo tinali 2020 to 2025 tinali ndi Her Excellency Monica Chakwera amene anali ndi organization ya foundation yochedwa Shaping Our Future Foundation, SOFF. It was mainly focusing on child education, scholarships, street children, ending child marriages, gender-based violence, prevention and sexual reproductive health rights. Zonsezi amazipanga ndithu olemekezeka Madam Monica Chakwera. Komanso 2025 up to now tili ndi olemekezeka Her Excellency Professor Gertrude Mutalika kuambia 2025 kufika pano. Komanso mbuyo mwa if I can take you back, BIM inalipo foundation yomwe yakusogolera Her Excellency Gertrude Mutalika ndi Beautify Malawi BIM Trust imene mbuyo monso inalimo imagwira ntchito za chifundo zosiyana-siyana makamaka pa nkhani za environmental sanitation, hygiene promotion, public health, clean schools and communities. Zonsezi ndikuti zili pasi pa Beautify Malawi. Ndende sanafike kamena komalizira kwenikweni ndikakumbuse nena kuti kodi anthu amene wawa kapena mabungu amene amapanga mobilize mwantundu wanji. Pali njira zambiri ifeyo mabungu amene wapanga. Ineyo I'm the head of the organization, I think you know it, Action of Malawi. Fimene timalemba ma proposal kumaso kukhazikisa ndondomeko zosiyana-siyana, ma event yosiyana-siyana, madina ndi zinthu zosiyana-siyana cholinga tikapange mobilize ma resources. Nde mabungu ose ndachiwa amene ama First Lady kwambira 1994 up to date
institutions osewa, ma foundation osewa, ma charitable organizations osewa, amakhala ndi ndondomeko zawo zokuti apezere ndalama zosipangira support ntchito zimene ndazitchula zija. Panopo tikukamba za BIM trust imene ndalama zake ilibe vote ku parliament, imene to tiapase ya BIM ndalama akwene kuti akhale pansi aganizire kuti kodi which strategies can we use to mobilize resources. Yes. And one of the strategy ndi nkhani yopanga event ya kandi dinner kayaita na oimba ena ake kuti atazika kula matikiti ndi njira zimene ife ya mabungwe timatani timapanga. Ndi chimodzimodzi pa ukwati ndikupaseni chisanzo so china inenda pangisa ukwati wanga ndenda itana ya anthu osiyana-siyana kuti abwera azandipange support. Wina wabweresa 20 million kwacha ndikaze zimuke ndikane kuti bwanji wandipasa 20 million kapena wina wabweresa 20 billion chasoso sachireso 20 million koma 20 billion pa ukwati wanga ine ndikusangana ndi akazi wanga ndikuvina ndi wina wabweresa 20 billion tasangana 20 billion ndi ndikafuza ndama imene mwaitenga kuti bwanji mwandipasa mwandifupa pa ukwati sisi kumveka ndi anzathu amene tili activists mene wakambira comrade Kambanje. We are supposed to be very, very careful when we are dealing with issues of national interest. Nkhani imene tikukamba pano nkhani ya Gertrude Muthalika amene Beautify Malawi anapanga event ndikuita na anthu kuti abwera azapange support anakakhala kuti angopereka ndalama osa panga event iliyonse bwezi pano amalawi tilafunsa kuti ndalama zimene zazenga kuti kodi ku State House ndalama zimene zakuzitenga mwantundu wanji kodi BIM ili ndi vote ku parliament bwezi tafunsa mafunso mbiri koma BIM Trust organized an event and circulated invitation letters to well wishers. Those well wishers responded. They came and they participated. They donated funds to support BIM Trust interventions. Ndero tikanene kuti tiafufuze anthu amene amabwera amanena poyera kunena kuti tapereka 3 billion, tapereka 1 billion, tapereka 500 million, anthu osati maona. Ndiye tikafunsire kuti bwanje wapasa 20 million. What type of accountability are we advocating for? It is very unfortunate. Hate imene wakamba zange comrade Kambanje ndi omvesa chisoni ngati Malawi. Tiyeni tipitise dziko lipasogolo. Let us disassociate hate pa zinthu zimene tikupanga. Zinthu zimene zikuchitika bwino tipange. Yes, we have right to hold our public officers accountable. We have the right. Ndalama izagwira ntchito mwantundu wanji, CDF yagwira ntchito mwantundu wanji, awa ndalama kuzitenga kuti. Yes, we have the right, our constitutional right to question or to hold those government officials accountable. But let us not use hate, let us not use jealousy to discredit other people and institutions. Anthu apa aitanisa anthu kubwera pamalo apempha thandizo apereka. Then tikupanga society anthu kuti yafuna ma favors that ndele loza ndisangalasa unena kuti office of president and cabinet yatusano chikalata yopanga disassociate anthu amene akutchulidwa. Kunena kuti zimene sizoona munthu amene ali kunja munthu amene sali Malawi sangapasidwa udindo kuti azilangiza boma azilangiza kuti chani. Zomvesa chisoni. Let us not use hate achakulu. Ziko lisilingapite pasogolo if we are being used by other politicians to discredit other people. Ziko lisilingapite pasogolo. Ngati bungwe mwachisazo la papa ndikumaliza sopano. Ngati bungwe likuyenera kukhala ndi njira zosiyana-siyana to organize different events to mobilize my resources. If also amabungwe ngati where I'm coming from, we have different strategies to mobilize my resources. Ena timapeza ma business TDD vocational training tithandizeni machini taka amwenyambira kakuti pasa machini kumapanga trainer chinyamata kumapanga trainers mai amene ali single kumapanga trainer chinyamata kuna kuti akathe kuzimira paoka. Lero BIM likubwera likupanga mobilize my resources tikalimbane so ndothandizaja kuti bwanji mwapasa oje ni 3 billion. It doesn't make any sense. Let us be civil. Tikale anthu ozindikira, be civilized. Tikale anthu ozindikira komanso panga promote ziko lathu kuti tikapite pasogolo. Nkhani imene akambawa ndagwirizana nayo, that's why tabwera pano mabungwe osiyana-siyana. Tisagwiritse ntchito mkwiyo wa anthu ena andale kuti tikapange discredit kapena tikayambane ndi anthu ena ake. Ntchito iyi ndiyofunika kuti tonse tiyigwire. Mizimu muli anthu amene anavutika ndi nkhani za Cyclone Freddy. Bungwe yake ndi limene la Beautify Malawi. Mete apangira support ya Monica Chakwera during their time shaping our future foundation. Let us also support this BIM Trust. Kuti akakwanise masomphenya awo.
tisatengerepo za ndale kapena kuti alina akatituma kuti tapange discredit yawo. Ndale ndi zimene zikupangisa dziko lino kusapita pasogolo. Let us take politics aside. Let us focus on improving people's lives through different strategies. With these few ways, if there were a few, thank you so much. Thank you very much. Let us tapatseso microphone Unandi Banda Ilepo Ndimanga. After Unandi, light on you coming. Ziko mkwambiri mtundu wa Malawi. Ziko mkwambiri anzatu olemba nkhani tina numuno. Ineyo chimene ninga unjizerepo ndicho tichonde Malawi. Tatieni tisiyanise ndale chitukuko kayendesedwe kachuma malamulo. Tikama phatikiza zinthuzi kuzitenga ngati ndi chinthu chimodzi tikulakwisa. Nthawi zonse ukazuka uziona kuti kodi nkhani ikubwerayi ndi andale, kodi nkhani ikubwerayi ndi azachuma, kodi nkhani ikubwerayi ndi azamalamulo a dziko lino. Tikamakhala ndi mtima wosiyanisa choncho tizaona kuti dziko lathu lizapita pasogolo. Ndima kumbukira nthawi zambiri mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu ngwazi Dr. H. Kamuzu Banda amakonda kutiuza ngati mtundu wa Malawi pafupi kuti iwowo ngati munthu akhoza kutumiza katundu uyu ndamchulayo malamulo zachuma zandale chitukuko. Zinthuzi akhoza kutumiza kuti zipite kunja pa treni imodzi kapena pa stima imodzi imene yanyamula zinthuzo katunduyo, koma sangayike katunduyi muwagoni imodzi. Nthawi zonse tizisiyanisa ndale, malamulo, chuma, kayendesedwe kachuma ndi kutukula dziko. Zimakhala ngati zosasiyana koma zinthuzi ndi zosiyana. Ndiye mukaziyika muwagoni imodzi kuti zipite kunja, wokalandira katunduyo sakasiyanisa yaye akaziphatikiza. Mapeto ache zinthu zija katundu uja sakaoneka kuti ndale ndi izi, chuma kayendesedwe kachuma ndi aka, kayendesedwe ka malamulo a dziko ndi aka, kayendesedwe kotukula dziko ndi aka. Sizikaoneka. Tatiyeni Amalawi chonde tisinthe kaganizidwe kathu, tisamaphatikize ndale pa china chilichonse. Tikuononga nazo ziko. Tikuononga nazo ziko ndipo tikuzichedwesa. Mangoti tizipita pasogolo tikubwerera mbuyo. Zoti Malawi anayamba kutumizapo chakudya ku Taiwan, anthu aku Taiwan ndikumakadya chifukwa chakusowa chakudya. Lero Amalawi ambiri Taiwan zimene zija. Ndipo ambiri si ndi ana simukuziwa kuti Malawi amatumiza chakudya kuno kupita ku Taiwan kuti anthu aku Taiwan azikadya malingana ndi mavuto amene anali nawo. Tatiyeni tisiyanise ndale ndi chitukuko cha dziko. Tisiyanise ndale ndi kayendesedwe kamabungwe. Ndale sizingapezeke pena palipose basi. Pena palipose politics. Pena palipose politics. Tatiyeni tichepese mtima wotero. Appetite yophatikiza ndale ndi china chilichonse tikuchiona m'maso mwathu ichokepo pakati pathu.
dziko lipita pasogolo. Ine kune comment yanga pa statement imene iyi ndi imene yoyo. Tatiyeni tasiye amene akuyendesa mabungwe ofuna kukonza zinthu mziko muno akonze zinthu posaphatikizapo ndale zina zilizonse. Tikatero zinthu ziyenda bwino zikomo. Thank you very much. That's our veteran activist, Mr. Unandi Banda. Mr. Unandi Banda akhalapo nditu kwa kanthawi. Since athu yakungokhalira kumene bandanya mada ipali kufumayo. Amangosha. Ndikudabwa ndi ma statement amene akumabwera ndi anthu ochuluka nzeru pankhani yofuna kukhumudwitsa ena. Nkhani za ma charitables tikati tizione background zinayamba ndi president woyamba wa dziko lino Kamuzu Banda, koma ngakhale banjalo linalo andale tindasadziwa komaliza kuti mama ndi ayi kunali CCM anthu ankapereka thandizo losiyana ndikumafikiranso ena zinapita zimenezo. Lero lino mai amene ali pa mpando lero a first lady mai Gertrude Mutharika wina wake amene tinakadzusa mai kuti tachitani revamp bungwe licha ndinaliso ine ndimanena mobwereza ma content yanga aja kuti mai Lilongwe yanyanya uve nthawi imene munali ndi active ku bimu zinthu zimakhala bwino. Kunapezeka kuti motimvera mai aja adzuka achichita revamp chi beautify Malawi chicha. Lero zokhumudwitsa munthu wina ali ndi nzeru kuposa msinkhu wake akubwera akuti ayi Katangari wagona ku bimu zomvetsa chisoni. Mabungwe amene amazitcha kuti ali patsogolo kumenyera ufulu wa Malawi palibe amene tinapezapo atapangidwa audit. Ndingopempha pano Angola, bungwe la Angola non-governmental regulatory authority kunena kuti tipangireni audit aliyense abwerese statement ya kagwirisidwe ka ntchito za ndalama zimene amati akapeza thandizo kumene amapezako tizidziwe. Komanso pali mabungwe ena sali registered. Chikuchitika ndi chani kuti inu Angola muzapasa mpata anthu amenewa azibwera nkumabwebweta kufuna kugwetsa mphwayi anthu amene ali ndi chidwi kuthandiza dziko lino? Zomvetsa chisoni. Ine ndingokulimbikitsani a first lady kunena kuti maso patsogolo. Zoyankhula zikhala zambiri koma oyankhulawo oro akazawo atakazikisa bungwe kuti akhaleso ngati a first lady siziyenda. Tinaona recent previous pamachitika zinthu pamenepa kunali chete. Inu muli transparent mumaitanisa zinthu atolankhani kuti mwalandira izi then mukamakapereka koyenererako zimakhala choncho kunena kuti wina aliyense akudziwa zimene mukuchita. Ndiye ndingopempha inu ozitcha amabungwe inu kuti chepetsani pakamwa chifukwa mukamaloza chala china wina wake zitatu zikuloza inu. Kodi mwanumo muli kilini? Tiyeni tisamalitse. Pomalizaso ndipemphe ngati kuli mbali zimene zikukhuzidwa kuti mukufuna thandizo afikireni abimu wa Beautify Malawi muthandizidwa ndipo akufikirani. Wothandizaso ndikuthokozeni kuti apaseni chithandizo bungwe la Beautify Malawi limene likuyendesedwa ndi a first lady kuti lifikire ena osowa. Chifukwa ndinu nokha amene mungachite identify madera amene akufunika kuthandiza. Musabwerere mbuyo, tikupasani support.
zikomo kwambiri. Very much. Tukupita kumapeto. Presa inanga sitili ndi anthu ena angapo pompano. Demuona kuti timafuna kuti aliyense ayankhulepo. Si presa yanamiwa yoti. Timaiwana unati zimene tikulankhula tikupondereza munthu wina wake zimene iwe uli nazo munthu uyo alibe amenera kuthandizidwa through zimene iwe ukumutsekereza kuti asathandizidwe. We have a lot of problems here in Malawi. Zimene tikuyenera kuti azima you have to stand up. We need you to be empowered. Tindi zinthu zambiri. Ineyo ndimayenda. Ndimakumana ndi zinthu kumafunsa kuti kumalawi kunoko kumapeza noti we are still having people. Ana azimaya akulu ana, we are still having people amene kwenda bopanda sabato. Pamene we know we are a developed country. So na country ekhala banje develop amene mukuti banga push back. Mukuti bwenzeresa mbuyo. Zonse zamaona ndi nzimayi. Nzibambo atha kumona nzibambo nzake akwenda opanda sabato. Sakhudzidwa. Pamene ine nzimayi kuona nzibambo akwenda opanda sabato. I can go and address unena kuti izi anzanga tipange bwanji. Alright. Then ningofuna kuti ndingonena ponena kuti tipangeni empowers mai chosani politics pazochitika zina zimene zimwachitikazo koma tipange forger ahead tipita kutsogolo kuti tithandize dziko la Malawi kuti thandizo lina lonse limene likuyenda kufikira lifikire wina aliyese osati munthu mmodzi. Zikomo kwambiri mawu amene ondawo chokera kwa mzimayi. Si mzimayi ongontenga mwachitsanzo ngati anamiwa azimayi awa. Azimayi awo ndoyankhula. Kumapeto tafika tsopano kumapeto kweni kumapeto kwa presa yathu. Ndimafuna ndikuthokozeni ndikudziwa kuti popeza tikuyankhulana ndi atolankhani sipangalephera mafunso awiri atatu. Ndikupatseni beni ndithu mpata wa mafunso kuti mungofunsa mwachangu tiwayankhenso mafunso mofulumira. Adzanena kuti aye akambanje ndanza amathawa mafunso atithawa mafunso bwa. Zikomo kwambiri. Taoda Steve Kondwa Banda kuchokera ku Mibawa afuna kufunsa. Pamene sanafunse ndiyambe ndafunsa ndine. Tikhulupirira kuti yankha mafunso amene wamachidule. Funso langa ndonena kuti mafotokoza ponena kuti mwina BIM sibungwe loyamba kupangidwa tima first lady. Koma ndimafuna mwina mutifotokozere kuona kwanu chifukwa chani mabungwe amene wamakhala active pamene first lady yo alipo pamene ali mboma ntero. Chifukwa ina amene mwachulawa mwina ngakhala amene angopita mabungwelo mwina pakali pasilinga mvekeso. Andi chifukwa chani anthu amakonda kuthandiza bungwe limene akulitsogolerawo ali pampando. That's number 1. Number 2, mukumvetsera kwanga ndimafuna ndidziwe kunena kuti mukhale clear kuti are you protecting BIM from being accountable? It should not be asked to explain zinthu ngati zimene zozo kuti ndalama zichokera kuti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndi mafunso angapo. Funso lina amene ndi logwirizana ndi lachiwiriro. Muyankho kwanu mukuoneka kuti mwabwera kusankha zomwe anafunsa anamiwa pa press briefing yawo. Mwanji simukusira bungwe la BIM kapena first lady kuti ayankhe. Kachiwiri mukulankhula kwanu mukuoneka kuti nonse ndinu omenyera ufulu wanthu koma mukuoneka kuti ndinosangalala ndi kumenyedwa komwe kudachitikira anamiwa. Ndipo mudalankhulapo ngati ndidamva bwino kuti bungwe limenelo ndamufuna kuluza dziko lino kuti amene ananyamula zikwanje aja kufuna kuwalowesa anamiwa mu fortune aja ndi anyamata anu. Funso lina ndokuti mukuona ngati nonso menyera ufulu anamiwa inu nonso menyera ufulu mwanthu amakulemekezani kumabwera pano pagulu kumatchulana mayina zikuthandizani anthu mawa akulemekezaninso mukadzabwera kuti mukufuna kukamba chinthu chokhudza dziko lino. Funso lomaliza wakutumani ndani kuti muzayankha anamiwa? Zikomo kwambiri. Nena. Ndingonjezera ine zina langa ndi Evans Marola. Mafuna ndifunse munagamba kuti Alaiton Mangoja nagamba nkhani ya Angola kuti kodi chifukwa chani mabungwe ya mumalola asanalembetsedwe. Kodi concerned citizens of Malawi People Power Movement munalembetsa kungolako?
2 ndimafuna ndidziwe kuti kunjaku ndizachizwikire kuti anthu akhoza kukhala ndi chithunzithunzi kuti concerned citizens mwatapa kubemuko kuti mwayankhire ngati PR wawo chifukwa inu ngati ma CSO ndikukhulupirira kuti palibe interest, so mwina tingofuna tidziwe kuti kuti itanitsa pano interest yanu ndi chani yakubima kubimu trust, interest yanu ndi ichiyo mwatapa iniyo mwatenga kuti ndalamayo kuti iwo osafufuzidwe inunso kapena mukuyenera mufufuzidwenso siko. I think tiyankhe ayamba kuyankha samero yambalo ena aja tiyankha ukufuza zana miwazo pasi subject yathu koma napitako pakuti tikudziwa tiyankha ine. Alright, zikomo kwambiri ifo cha mafunso amphamvu amene mwatifunsa. Funso loyambirira chifukwa chani ma first lady wa amakhala active nthawi yokhayo imene azimuna wawo kapena kubanja kwawo ali pa usogoleri. It's obvious. Banja kapena munthu amene ali first lady akuyenera kupanga compliment masomphenya a president kapena kuti banja lake limene alipo choyambirira ndi limenelo. That's why maona kuti even panopo mwina simungaonenso mwina abungwe lija la Monica Chakwera akugawagawa zinthu ndi zinthu zovuta. Koma pakati pano masomphenya amene alipo ndi usogoleri umene ulipo. Choncho a Professor Gertrude Mutharika abweranso kapena kuti ali active panopo kwambiri ifa chonena kuti president amene ali panopo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Akuyenera kuthandizira to compliment his effort kuti masomphenya awo akwaniritsidwe. That's why maona kuti panopo anthu amene ali mbuyo kwambiri amene mafesida a mbuyo mwina sangabwere kusogolo kumapanga implement zimenezo. So tinganene kuti ndi tradition kapena ndi chikhalidwe chimene chili Malawi munonena kuti pamene president wabwera banja lake nayenso akunena kuti azithandizira masomphenya aboma limene lilipo pa nthawi imeneyo. Ndipo pakali pano masomphenya president amene alipo pano amene angathandizire ndi mabungwe ife komanso akubanja kumene anakhazikitsa foundation. So yankho lake ndi la obvious unena kuti sizingatheke unena kuti anthu ena kapena amene sali pa mpando azibwera azithandizira boma limene lilipo lino ndi zinthu zosemphana. Dziko la Malawi limayendera zipani. Ndiye zipani pano zimene zilipo pano we had MCP, we have DPP, kaya kuzabweraso zipani zanji kusogoloko muzaonanso mafesi nthawi imene azabwera kumakhala advance mufuta apange compliment ma effort chipani kapena aboma limene lili pa nthawi imeneyo. So that's the response. Nkhani yokhuza kuti are we protecting BIMs from being held accountable? No. Bungwe lina lonse likuyenera kuti lipangidwe hold accountable. I can mention my organization. We submit my reports ena lionse ku Ngora. If you check my directorate note if you up to date, timapanga disclose kumene timatenga ndrama ntchito zimene tagwira kuzomba Blantyre, Machinga and other districts zimenezo. That's being transparent. Nde anthu aina kutifunsa kuti ndrama mazitenga kuti tilongosola madonors athu ndi awo. Even if you can go pa website patu timalongosola so ndrama tatenga ukuti atenga kuti apanga izi. Even we have contributed to this place mwina ndi ankeso funso limenelo kuti niyo ndama mazitenga kuti. If we have Action of Malawi, we have contributed to this press conference. Yes. Maza mene mukaona if Action of Malawi, we have contributed from governance project that we are implementing. Ndiye kumafusa ndama mazitenga kuti as we have said earlier on, we are coming from reputable organizations. If you can go to our website, if you can go to our Facebook pages, you will see we are implementing so many projects here in Malawi, and we have funded, we have contributed to this press briefing. We can even tell you, it's coming from our organization to support this. Chifukwa chonena kuti izizi ngati zapita ku BIM zibweranso ku mabungwe athu ena ndi ena kumanena kuti kodi awawa kupanga matu banja alandira ndrama zoka pano we have received funding from Agent Africa fund. Ndrama zopangira nkhani zambiri za good governance, accountability,
human rights mwanchito zina zimene tikupanga apasi ndezi kapezeka kuti anthu amene akane kuti bwanji mwa apasa wawa 25 million yopangira zimenezi. It doesn't make any sense. It doesn't. Chifukwa chonena kuti ngati munthu wabwera poyera kunena kuti tikupangisa activity mende mwabwereramo ndiye tikupempha kuti chakuti thandizeni iniyo mwanyamukatulangani kaya kumiji kaya ndi Zodiac kaya ndi amujeni anzati kuti pasa 20 million ndembo bwanyi muti pasa mesa tapempha inu nomwe kuti mutithandize kuti ntchito zathu ziyende bwino. Ndiye interest yathu inonena kuti kunena ana miseche imene ikulowelera kwambiri kuti ntchito zambiri zamachitike sizabwino pakati pathu. BIM Trust is an institution, stand alone institution. We are not speaking on their behalf. Koma tikuona kuti khalidwe limene lero mabweresa zinthu za hate kapena jealousy. Chifukwa kuti ngati tuma kuti tende kampeni zakuti sizabwino. Tiyeni ngati tiyeni mafunso tiyafunsa amene akupereka ndramawo kuti inu ndramazo mwazitenga kuti zopereka ku BIM osakhala kuwafunsa BIM amene alandira, because they organized an event yonena kuti iwo alandire ndrama. Ndiko yanga funso lomwe 2024 Chinese embassy inapereka 47.5 million towards shaping our future foundation. 2021 government of Japan gave shaping our future foundation 94 million. 2023 Chinese embassy scholarship support gave shaping our future foundation 32.7 million. Ndrama zose zimapita kumenewe kuti zithandizire masika nathu akuphunzire. Ndiye tikafusa Chinese embassy, tikafusa Japanese embassy kuti bwanji mwa apasa shaping our future foundation ndrama. Are we serious? So ndimafuna kuyankhapo zimenezo kuti teni chose jealousy, chose hate, so kuti akupanga omwe ali associated ndi anthu andale. BIM Trust is an institution imene ikufuna kukonza zinthu. Tiyeni tiyafunsa anthu anapereka ndrama. Anthu apereka ndrama apereka atafunsidwa kuti tithandizeni. Ndipo accountability ndi imeneyo kuti ndrama ziyazagwira ntchito mwantundu. That will be our question, I think. Kuti no ndrama munalandira 3 billion ija kuchokera kwa akuti yagwira ntchito ziti. BIM Malawi ino we should hold them accountable. Komanso akapereke maripoti kungola kuma and other relevant authorities kunena kuti ndrama tunalandira zija kasa kuna 17 billion tagwisa ntchito easy ndiye ntchito yake imene osakhala kufusa pamene anthu apanga donate. Thank you so much. Thokoza kwambiri ndifuna ndiyankhera anamiwa kapena muyankha ndinu mene fine ndi amene nalipo. Mafuna Steve ndifuna ndiyankhe ndifunso la limene munandifunsa lokhuzana nkuti kodanya mukukondwa nkuti anthu adawapanda anamiwa ankondwa bwanji singakondwe ya. Chimene ndimafuna onena pano choti number 1 press conference yathu it's not about to attack namiwa, no, koma tapereka reference example kutengera pa zimene anayankhula ndi bungwe la BIM. Ndiye tikuona kuti zimene anayankhulazo ndi zosemphana ndi mmene mabungwe amagwirira ntchito kuphatikizapo bungwe la ife. Zimenezo ndi zimene tikufotokoza. Mukafotokoza kwinako kuti kapena inu mudali wokondwa, ayi sinali wokondwa, ndipo ineyo ndimakwiya ndikamva kwambiri nkhani imene ija imene namiwa anamenyedwa. Chifukwa wani munthu uja adamenyedwa pa zifukwa zokuti dziko silimadziwa mpaka lero. In Malawi we celebrate mediocrity. We celebrate. Timakweza anthu mmwamba, anthu amene simayenera kuti tiwakweze mmwamba. That's in Malawi. Because organization imene mapanga ma demonstrations amene namiwa adamenyedwa, it's me, I founded. You can check the records. Citizens for Credible Elections founder wake ndi ine. Okamenyedwa ukhala namiwa, ine sinamenyedwa ifajani. When you are organizing demonstrations, there is a plan which organizers has to follow. And mukamaka fika pa ground pacha, if amene tapangapo mademo, timagwirizana tikafike nthawi zanji. Achitetezo athu afika pa malopo, timayamphana nawo mafoni. Koma yeye amafuna ino anthu amalawi mumuombere m'manja zimene mukuchita lerozi. Nchifukwa kana apita umakavina inesa nafike. Galimoto imene nnakwera ine, he was the one amene anapanga send kuti azanditenge. So you can see he frustrated my demonstrations. I cannot be happy with that. I can't. I have been organizing demonstrations in Malawi, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Timapanga mademo. Can you mention one demonstration zimene namiwa anapanga successful? I put a lot of money in those demonstrations, but it was ended up disrupted just because one of us, he want to buy people's sympathy. So anthu muzidziwa zoona, ife timakhala chete, koma zambiri timadziwa kuti apo zatu sawo chita bwino. So
Apa pa zimene wayamba kumayankhula izi kuyankhula demanding accountability. No way. I was present. And in the amene suni madandaula kwambiri kuti mademo anga anandisokonezera because he went on the ground to start dancing before us. Why? What was the motive behind that? So that was the thing. Sikuti tukudana naye komanso ndikufuna kunena kuti we are promoting civilized advocacy. Tukufuna kubweretsa advocacy yosatumidwa. We should speak the truth. We should not encourage misinformation. We should not be the ones because we are the leaders. If you ndamvaso funso lina Evans Matola munafunsa unena kuti kwadi inuyo a concerned citizens ndinoti munalembetsa. Ineyo just being the citizen by default. Ndikalembetse kuti ndani? Yes. Because nobody cannot question my citizenship. So we are using that citizenship authority. We are the citizens. We have some other organizations. I have a consumer protection unit. That is an organization which is registered. Koma here tabwera ngati ma citizens, ngati nzika zokhuzidwa.